Тағы бір ауа температура ертеңгі 5-те, елайда 9 градус. Бүгін күні Башқұртстанда 29 ноябрьда өтәсәк юлдаш хит концерттара сақару қағылын кімдер ұттыр? Біздің яққа аққан елғалардың толқындарын елдер ойната. Өмір өткен хайын біздің қақта достар турасында ойлата. Біздің үшін ерік келтірдік тағында. Көңілдер мұңға толы шақыр тұттардың yanında. Біздің яққа аққан бұлыттардың толымдарын елдер ойната. Елге алып жырдар ұзатабыз, ағынабыз әдді шул сақта. Біздің үшін ерік келтірдік тағында. Көңілдер мұңға толы шақыр тұттардың yanında. Біздің яқта өткен сәскелерде баш әйләнір хушет таратта. Йөрәкләрдә біздің хүйіл тулы, йырдар туа достар шул сақта. Біздің үшін йыр келтірдік тағында. Көңілдер мұңға толы шақыр достардың yanında. Біздің үшін йыр келтірдік тағында. Көңілдер мұңға толы шақыр достардың yanında. Қайырлы кез, құрметті тамашасылар! Хаумығыз ермұнға ғашықтар! Қайырлы сағатта юлдаштың тұғыры достары! Ер менән илһамланып яшәгән, ер менән дәртләнеп ижад иткән, ер менән дуслык ептәре һуҙған моңлы халыҡ беҙ. Біз рухымызды юғалтмаған, тарихымызды онотмаған, атай салыбызды күтәргән ұлы шәхестәрдің варистары. Біз ер менән буаттар аша күпер һалабыҙ. Тыуған илгә, батырҙарға дан, мөхәббәткә һәм тоғрылыҡҡа мәсхигә, уңғандарға һәм туғандарға маҡтау йырлайбыҙ. Хөрмәтле дуҫтар, Йыл йыры фестиваленең маҡсаттары һәм бурыстары бына ошолай. Инде 6-нсы йыл үҙгәрешһеҙ ҡала. Бүгін, хөрмәтле дуҫтар, һеҙҙе йыл йыры һәм йыл йырсыһы һәм шулай уҡ фестивалдың ҡунаҡтары менән осрашыу көтә. Егеттәр, әйтер һүҙҙәребеҙҙе әйтеп бөттөк шикелле, хәҙер йырға күсәйек. Әллә тағы йырлайбыҙмы? 31-нсе булып сиратҡа баҫһаң мөмкин. Һиңә тиклем әле йыр бәйгеһендә ысын мәғәнәһендә лайыҡлы тауыштар йыйып, иң тәүге урындарға сыҡҡан йыр. Ул ғына түгел, йырының исеме менән бик күп бәхәстәр тыуҙырған. Фәүзиә Ҡотлоғилдина шиғырына Гүзәл Үлмәҫҡолова ижад иткән йыр «Башҡорт ҡурайы». Башҡортостандың халыҡ артисы Радик Вәлмөхәмәтов! Ҡаршы алығыҙ!
қалырлық. Башқұрт құрайынан сыққан кейді, бір мұңдар юғыда алырлық. Құрай битул әр кімісін изге, құрай милләтімдің білгеі. Ер шарын ұрағын құрай мұңын, құрай яқшылықтың үлгі. Құрай битул, құрай әр кімісін изге. Құрай яқшылықтың үлгі. Құралынан құрайығып алып, үпшәстеріне тынырған. Башқұрт деген халық бар дүнияға, құрай мұңы тиген мұң берген. Құрай битул әр кімісін изге, құрай милләтімдің білгеі. Ер шарын құрағын құрай мұңы, құрай яқшылықтың үлгі. Құрай битул, құрай әр кімісін изге. Құрай яқшылықтың үлгі. Батырдарға яуда күстер іздеп тұрған ол. Бари журамдарындан ғасырнап, дұшмандарды бірге қырған ол. Құрай битул әр кімісін изге, құрай милләтімдің білгеі. Ер шарын құрағын құрай мұңы, құрай яқшылықтың үлгі. Құрай битул, құрай әр кімісін изге. Құрай яқшылықтың үлгі. Құрай битул, құрай әр кімісін изге. Яқшылықтың үлгі. Башқұртстанның халық артисі Радик Уәлмұхамәтов. Ұлың ғұмыр түлерінен жолдаш хит парадында яңы ердар алып келгендер, яңы ердар жат етсендер. Барығызыла 2017 ел яңы ел менен қайнар құтлайым әтәс елі менен бізге хаулық Юлдаш Ермін каналынан айырылмағыз, бірге болыңыз. Яңы ел менен. Егіттер, бұна бір тамашасы алма берді. Алма берділі Фіруаз ағай ұшыға автограф қойығы дәлі дей. Қәдір алмаға автограф қойу модала екен. Алма дегенде егіттер хаманда шул Түркиянан келтірілген ашайбыд бекен, Тағын қайдан болған енді Фәрваз. Улар Америка аша Мазамбикка өтіп, Дағыстанға етіп, Қазақстанда тоқталып, Мәскеу аша өтіп, шунан хоңғына Ивановамы Краснодар алмахымы тип хатылаты бет. Бұл алмаға хатта қортта түшмейтей. Ялтырап тұралар, күзгілі керекмей. Мәйтәм, шул алыстан келгенге мейкен. Шулайдыр ол, біздікілер де шуларға ері төгілме.
Тәгәрәйдә китәләр. Әллә белмәйм инде, белмәйм. Белһә шул Юнир Хагынбаев беләлер. Юнир Хагынбаев, тәгәрәне алмалай ғүмер. Алмалары бішәм икән, Ғүмер көйдәр үтәм икән, Тәгәрәне, бішкән алмалай ғүмер. Тәгәрәне тоталманым, Ғүмер бит алма түгел. Тәгәрәне, бішкән алмалай ғүмер. Тәгәрәне тоталманым, Ғүмер бит алма түгел. Ғүмер көйдәр үтә икән, Еп йомғақтай үтлә икән, Тәгәрәне, бішкән алмалай ғүмер. Тәгәрәне тоталманым, Ғүмер бит алма түгел. Тәгәрәне, бішкән алмалай ғүмер. Тәгәрәне тоталманым, Ғүмер бит алма түгел. Алма кеүек яшьлектәрдән белеп кенә кадерләрен, Үзмәй генә йомғақтарын үткәрәйе ғүмерләрдә. Тәгәрәне, бішкән алмалай ғүмер. Тәгәрәне тоталманым, Ғүмер бит алма түгел. Тәгәрәне, бішкән алмалай ғүмер. Тәгәрәне тоталманым, Ғүмер бит алма түгел. Тәгәрәне, бішкән алмалай ғүмер. Тәгәрәне тоталманым, Ғүмер бит алма түгел. Тәгәрәне тоталманым, Ғүмер бит алма түгел. Тәгәрәне тоталманым, Ғүмер бит алма түгел. Тәгәрәп йөреп тавыш жыйган хит-парад еңеүсеһе Юнир Хагынбаев. Юлдаш хиттың иптәлекле бүләге Юнир Хагынбаевка тапшырыла. Юлдаш хит. Ямагат, Юнир әлбиттә молодец, әмма иң куандырганы Джеки Чан Оскар алды. Ди Каприоның кул арты еңел булды. Фәрәзәгә һиңә әйтәм, бүгенге ошондай зур концерттан һоң һиңәлә халык артистын бирерләр ул. Һиңә Башкортостандыкын, безгә Исмаһам Юлдаштыкын. Миңа булырын булыр да ул. Ә бына һезгә белмәйм шул. Сәхнә артында ана 30 йырсы тора. Ә инде Юлдаштың Оскары бүген тик уларга гына тапшырыла.
Береһе онытып кайтып китә безгә әлегә. Оныттылар ди, көтүп тур. Ана нисегрәк итеп эләктереп куялар әле. Был юлы һин хаклы. Ана япь-яшь кенә ярсы Ирина Халикова нисек онытайым дип тора. Юлдаш Осқан исем Ирина Халикова. Авыр һүзләр әйтеп минең күңелемде, һагыштарга калдың янымды. Үкенәсем генә булып калырһың һин, гафу ит алмам мин һине. Йөрәгемә яра алган һүзләреңне әйтсә миңа нисек кисерәйем. Бергә булган сафтың татлы минутларын әйтсә нисек хәзер онытайым. Йөрәгемә яра алган һүзләреңне әйтсә миңа нисек кисерәйем. Бергә булган сафтың татлы минутларын әйтсә нисек хәзер онытайым. Үкенерһең бер мәл миңә кире килеп, гаеплемен диеп әйтерһең. Тик йөземдә һөю ялкындарын түгел, үрелүен генә күрерһең. Йөрәгемә яра алган һүзләреңне әйтсә миңә нисек кисерәйем. Бергә булган сафтың татлы минутларын әйтсә нисек хәзер онытайым. Онытуы беләм еңел булмас мине, иң бәхетле булган сагымды. Һиңә бәгърем бәхет кенә теләп калам, тик биләмә кабат уямды. Йөрәгемә яра алган һүзләреңне әйтсә миңа нисек кисерәйем. Бергә булган сафтың татлы минутларын әйтсә нисек хәзер онытайым. Йөрәгемә яра алган һүзләреңне әйтсә миңа нисек кисерәйем. Бергә булган сафтың татлы минутларын әйтсә нисек хәзер онытайым. Юлдаш проекты асқан исем Ирина Халикова. Онытырлык булмаһын, истә калһын бүгенге көн, Ирина. Юлдаш хиттың символы һәм сәскәләр гөлләмәһе һиңә. Юлдаш Бұл ер инде дөртмүн әйткәндә күптән яздырылган иде, әмма йырлап йөргән юк иде. Бұл хит парадта инде шулай тамашачыларга беренче булып яңгыраны. Авторлары инде уның Рәйлә Митбаев. Кадерле дуслар, барыгызга яңа ел менән котлайм. Гаилә бәхете һәм әлбәттә инде һаулык теләйм. Беләһегезме, егетләр? Мәктәптән 5 алып кайтам, мине әсәем тәмле итеп ашата торган. Ие карап торганда топ-тула отличник булганыңдыр ул. Шым гына көнләшегез, яме? Оның нимәһенән көнләшәһең, Филус? Һин яйлап кына Карлсонга охшап бараһың. Белгегез килһә, бүгенге көндә минең кебек бераз корһаклы, бераз пеләш, 40-тан узган ир уламандар модала. Кайдан исег инде? Стәл тамакта мәсәлән Айдар Латыпов модала һәм ул һинең һымак мактанып та йөрмәй. Юлдаш хитта енгәнен белгәс мактана башлаган тияле ул. Дөрес эшләгән Айдар Латыпов. Һин кәрәк. Йылы хүздәр
хистәр менән йөрәк тулы бүген. Минең өсөн иң кадерле, һинең тада күңелең. Яратам дип кабатлайым, тагын, тагын. Яшәтәле, яшәртәле, һинең сабыр ямың. Яратам дип кабатлайым, тагын. Яшәтәле, яшәртәле, һинең сабыр ямың. Таңдар атһын өсіне миңә, нурлы йөҙөң кәрәк. Берәү булып тиберсен, кәрәк ике йөрәк. Яратам дип кабатлайым, тагын. Яшәтәле, яшәртәле, һинең сабыр ямың. Яратам дип кабатлайым, тагын. Яшәтәле, яшәртәле, һинең сабыр ямың. Аңа тормышымдың яме, тик һин икәнлеген. Минең өсөн иң мөһиме, һинең исәнлегең. Яратам дип кабатлайым, тагын. Яшәтәле, яшәртәле, һинең сабыр ямың. Яратам дип кабатлайым, тагын. Яшәтәле, яшәртәле, һинең сабыр ямың. Яшәтәле, яшәртәле, һинең сабыр ямың. Моң байрамы уртаһында Айдар Латыпов. Ортабында еңеүдәр генә юлдаш булһын Айдар. Котлайбыз һине. Юлдаш кит. Мин һаман да үз әкиятемдә һөйләйем әле. Беләһегезме, егетләр, бала сакта атай кайышын югалта, безнең өйдә зур байрам була торган. Нигә бик яшеләгәйнемени? Ләкин хәтерләмәйм, әмма ул элеүле генә тора торгайны. Ерактан торып кына безне тәрбияләнә атайыбыз, һәм мин ошо кайышка һаман да рәхмәтлемен. Без инде һинең атайыңа рәхмәтлебез. Афарин. Мин баласакта Өфөгә килгәнмен. Автобуста бер апайдың аягына басканмын да гафу үтенгәнмен. Ул апай миңа кәнфит биргән. Мин аша беткәс уның аягына яңынан басканмын. Был юлы нимә эләкте инде? Уныһын әйтеп тормайым. Исләгән һайын сикә кыда. Бана шулай. Аңлашылды. Мин кар өстендә усак якмайым. Қолыңдан килмәгәс якмайһың инде. Оның өсөн Зилә Усманова булырга кирәк. Әйдә, өйрәтен усак ягырга. Зилә Усманова. Яккан усак, ялкыны хүрелмәдине,
яңғыз түгел Хинзиле. Хинең йырдарыңды меңәрләгән тамашасы ярата. Юлдаш хит парадында 2016 ел еңеүсеһе Зилә Усманова. Юлдаш хит. Урмандарға керһәң, Бик үк төпкә инмә. Сөнки уны да Wi-Fi хәзер балаларды ла Wi-Fi булмаган мөешкә баттыралар тибит. Ире командировкага киткәс, безнең радиога бер катын шылтырата. Егеттәр, минең ирем Себергә китте, уның өсөн хуш һөйөклем, хуш бәгърем дигән йырды куйгыз әле. Ә минең өсөн Галигә барам әле дигән йыр кирәк. Шулай итеп икәүләшеп ике якка сыгып киткәндәр тегенде. Олар ике якка сыгып киткән. Ә бына Илдар Усманов менән Ания Әхмәтова кирехенсә әллә кайда яткан учалынан ике өйдән сыгып китеп, бына ошо залда осрашкан тей. Хыянат түгел, йыр йөртә йырсыларда. Юлдаш хит еңеүселәре Илдар Усманов һәм Ания Әхмәтова. Күдалдымдан китмей күдәрең Онтылхалы әйткән хүдәрең Қарап ұтланам мен уларға Әлі нинде ялқын уларда Мүхәбәт ялқынын тарата Йылыта, ярата Ғұмырға Aşa durmuştu kurem Üdümdü min unutam Yaradan huklanam hıyaldarda usam Hinin minnen bəxitimdi tütem Akşamağın qara tüngələ Akşamağın zəngər kulgələ Turı күндәрнендә ябайдар Улар шундай наҙлы ҡарайҙар Мөхәббәт ялҡынын тарата Йылыта, ярата Ғүмергә Һинең күҙҙәрең аша тормошты күрәм Үҙемде мин онотам Ярдан һоҡланам хыялдарда осам Һинең менән бәхетемде көтәм Йыйған улар ҡояш яҡтыһын Уйдарымдың иң татлыһын Онтылғалы әйткән һүҙҙәрең Күҙ алдымдан китмәй күҙҙәрең Мөхәббәт ялҡынын тарата Йылыта, ярата Ғүмергә Һинең күҙҙәрең аша тормошты күрәм Үҙемде мин онотам Ярдан һоҡланам хыялдарда осам
Әнвәр Усманов. 2016 ел хит парады еңеүчеләрен котлайбыз. Фестиваль бүләге учалыга китә. Бүтә дөнья театр. Шулай бит, Ямил. Шулай. Ә һин унда буфетта бутерброд ашайһың. Нingә мин? Нingә бутерброд кады түгел? Булһын балы, кымызы. Ана китте бейеп торган кызлары. Юк, бейгәндәре түгел, безгә театрда йырлагандары кирәк. Кәрәк булһа, театрга гашык һинең өчен. Юк, театрга гашык тамашасы өчен. Башкортстанның халык артисты Светлана Хакимова. Сирен сәскәләрен әгәр күрһәм, яшьлегемә кайтам янынан. Кайтар инем тагын шул ялларга, үтер өсөн яшьлек таңынан. Мин язларны һәр сак көтеп алам, сирен сәскәләре ватылам. Ошо сәскәләрне күргән аян, тәүге һөю хисен татыям. Мин язларны һәр сак көтеп алам, сирен сәскәләре атылам. Ошо сәскәләрне күргән аян, тәүге һөю хисен татыям. Яшәү таңы һәр мизгелдә ватһын, матурлыгы калһын кешелә. Сирен сәскәләрен күргән һайын, тик һөюдән тамһын яшелә. Мин язларны һәр сак көтеп алам, сирен сәскәләре ватылам. Ошо сәскәләрне күргән аян, тәүге һөю хисен татыям. Мин язларны һәр сак көтеп алам, сирен сәскәләре атылам. Ошо сәскәләрне күргән аян, тәүге һөю хисен татыям. Сирен сәскәләрен күргән аян, тәүге һөю хисен татыям. Тәүге һөю хисен татыям. Башкортстанның халык артисты Хит парад еңеүчесе Светлана Хакимова. Дети с кострами, синие ночи, мы пионеры. Ярай инде, ярай. Ленин бабайдың иң бәләкәй ейәне.
Олатайыңды хагынып киттең менә. Мин олатайдарға рәхмәтле буын вәкиле Фәрвәз. Әбіна бүгінгі буын яшьтәр кемдәргә рәхмәтле икән? Элвин Грей, Рамазанов, Баймырдиндар. Һәр замандың үз моңы Филус. Яшьтәр бүген үз йырларын йырлай, ә моңдары, һәләттәре булгандарға әлбиттә ярдәм итәбез. Шулай дип әйтереңде белдем, Фәрвәз. Безнең байрамда яшьтәргә лә урын түрдән. Шуларның береһе Гайсар Миндыгылов. Күңелемдә һин минең яуланың, күп кызлардан тик һине хайланым. Һин миңа кәрәк, шуны аңланым мин. Минең өсөн туганһыңдыр һин. Бу минең язмышым, хыялым һин кояшым. Янымда гелдә булһаң, матур булыр тормышым. Алһыл нурдарын сәскән көнем һин, нарлы таждарын асқан гөлем һин. Мин һине бәхетле итә алам бит. Нигә һин яңгыр һәм һуң? Бу минең язмышым, хыялым һин кояшым. Янымда гелдә булһаң, матур булыр тормышым. Бу минең язмышым, хыялым һин кояшым. Янымда гелдә булһаң, матур булыр тормышым. Гайсар Миндыгылов. Юлдаш кеттің бұл еңісіхін әлі истәліклі бүләк. Тәбрикләйбез. Артабанда илһамланып иҗат итәргә язһын. Филус, мине күптән кызыккандырган бик сетерекле һорау бар бит әле. Ора, бүгін мөмкин. Бүген мөмкин тиһең инде. Һорау Ямил менән Газизгә кагыла. Нигә улар эфирда гел һинең яшеңдән көлә? Бына карап торһаң, һин Ямилдән күпкә яшәрәк күренәһең. Һин үҙең яуап бирдең, Фәрвәз. Көнләшәләр. Көнләшәләрдер шул, шулайдыр. Яш ару гына булһа ла үҙемде егет кеүек итеп тоям әле мин. Әйе, кеҫәһе һайын дарыу да эликсир. Был бәхәс инде күптән халык кимәленә сыккан егеттәр. Әйдәгез, бүген ошо урында нөктә куяйык. Ысынлап та шулай, Фәрвәз. Әйдә, Ямилдең был мәңгелек һорауына нөктә куяйык. Һәләтле, уңган, ихлас кешеләр яше арта барган һайын матуррак һәм күркәмрәк була бара. Үзләренә тартып тора һәм гашыйк итә. Шулай бит, дуслар? Филус әлбиттә артабан үҙен шулай итеп йыуатһын, дөрөҫ һүҙгә яуап юҡ. Ә дәлил бар, Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Рәүилә Мәсәлимованың Мөлдөрәмә сағы. Мөлдөрәмә тулы силәгем.
чишмәләргә һыуга барам, таныш укмактардан киләмен, элеккесә еңел адымдарым, мөлдерәмә тулы силәгем, элеккесә еңел адымдарым, мөлдерәмә тулы силәгем, элеккесә һаман көйәм тәмде, иңдәремдә еңел йөрүдәм, ымгыл кайым миңә башын иде, үткән сакта таныш түгелдән, ымгыл кайым миңә башын иде, үткән сакта таныш түгелдән. Кисер кайын капыл таныманым, һине яшьлегемнең сердәшен, миңа һудган тәлгәш суктарыңа әкрен генә тама күз яшем, миңа һудган тәлгәш суктарыңа әкрен генә тама күз яшем. Алып чишмәләргә һыуга барам, яшелек укмагыннан киләмен, һаман әле еңел адымдарым, мөлдерәмә тулы силәгем, һаман әле еңел адымдарым, мөлдерәмә тулы силәгем. Мөлдерәмә тулы силәгем. Башкортостандың атқаданған артисі Рәвилә Мәсәлимова. Юлдаш радионың тоғыры дутына бітің ихтирам билдәһе һәм сәскәләр гөлләмәһе. Хөрмәтле Башкортстан халкы, Юлдаш радиоһы тыңлаусылары, һеҙҙе ихлас күңелдән яңы йыл менән ҡотлайым. Иҫәнлек, һаулыҡ, тыныс ғүмер, күңел тыныслығы, ғаилә бәхете теләйем. Яңы йылда ла иҫән-һау, матур итеп, йыр-моңдан айырылмайынса йәшәргә ятһын. Яңы йыл менән һеҙҙе. Ямил, һиңә ҡарайым да мин шаҡ ҡатам, һәр ваҡыт аптырайым. Һин нимә ашайһың ул? Ниңә шул тиклем ябыҡһың? Һинән ҡалғанда ашайым бит. Миңә ҡарап, һинән нимә ҡалғанда аңларға була. Улай булһа, Ямил, эштәр харап. Мин бит һыуыҡ ҡыстағы аҙыҡтың өшөп тороуына тыныс ҡына ҡарай алмайым. Шуға ашайым. Филүс, ә һин күп ашау хистәрҙе баҫҡанын беләһеңме? Йоҡо хистәренме? Эйе. Эй, аптырайым, ни эшләп йоҡлай алмайым китеп, эй, аптырайым, ашамаған дару ҡалманы бит. Филүскә иғтибар итмәгән хөрмәтле дуҫтар, уның башҡа хистәре үҫешмәгән. Уйында аш та, йоҡо ғына. Улайһа, тәүге хистәрҙән башлайбыҙ. Сәйет Билалов һәм Айгөл Әсәҙуллина. Тәүге хистәрем. Сәс
сәскә атқан мәлі тәуге Алмалар сәскә атқан мәлі тәуге Ирендәр тәмін білген мәлін тәуге Тәуге, тәуге Муялдар сәскә атқан мәлі тәуге Алмалар сәскә атқан мәлі тәуге Ине яратқан мәлім минің тәуге Тәуге Яулай күңелім мөхәббәт нурдары Тәуге хистәрім ярату бураны Йөрәк ашқына сафию ярына Йәнімді муйлақ муйл урамы Тәуге Муйлдар сәскә атқан мәлі тәуге Алмалар сәскә атқан мәлі тәуге Ирендәр тәмін білген мәлін тәуге Тәуге, тәуге Муйлдар сәскә атқан мәлі тәуге Алмалар сәскә атқан мәлі тәуге Ине яратқан мәлім минің тәуге Тәуге Hüyü yemişi tatlıla ballıla Hüyü sırları yüreğim yanımda Йәнем ярты һин яшәү тамсыһы Яктыра күңлем һин булһаң янымда Тәуге Муйылда сәскә аткан әле тәуге Алмалар сәскә аткан әле тәуге Ирендәр тәмен белгән мәлен тәуге Тәуге, тәуге Муйылдар сәскә аткан әле тәуге Алмалар сәскә аткан әле тәуге Һине яраткан мәлем минең тәуге Тәуге Һине яраткан мәлем минең тәуге Тәуге Айгүл Әсәдуллина Сәйет Билалов. Юлдаш хит фестиваленең сираттагы бүләге моңлы парга тапшырыла. Рәхим итегез. Юлдаш гит Бұл ербіздің искитмәлі дуэттарыбыздың біріхі деп әйтәк та була. Бик күп дуэттар әле әзерләнеп яттылар, шуңа күрә Алла бирһә. Тагында зур рәхмәтләребезне Юлдаш радио хезмәткәрләренә белдереп китәбез дә безнең һәр вакыт йырларыбызны кабул итеп, тамашачыларга yetkirергә ярдәм итеп торалар. Барлык республика халкыбызды яңа ел менән һезгә һәр берегезгә озын гомер, һаулык, гаилә именлеге теләйбез. Илдәребез имен торһын, ата-әсәйләребез һау булһын, тугандарыбыз һау булһын, барыбыз да балакайларыбыз һау булһын, бөтәбез дә бәхетле булайык. Яңа ел менән. Илюс, син галимдарның яңа асыш турында ишеттеңме әле? Нинди әле ул? Һәр катын-кыз фәрештә икән, улар канат менән туа ди. Яшәй торгас, бына ошо фәрештәләрнең канатларын һындыралар һәм улар һәпперткәгә ултырырга мәҗбүр. Шулай итеп, фәрештәләрдән Мәскәй әбәйдәр туа. Бәлки ысынлап та шулайдыр. Бер катын магазинда бик озак һәпперткә хайлагандан һуң хатусы аптырагас, һезгә төрүп бирергәме, әллә ошонда ук ултырып осаһыгызмы дип сораган икән. Хөрмәтле ханымдар, апайдар, инәйдәр, һеңлекәштәр, фәрештәләребез, бер касанда канатларыгыз һынмаһын. Ел йыры байрамынан һезгә бүләккә канаттар. Лиана Идрисова йырлай, канаттарым. Кайырылды канат ысқан ерден Башқалардан өтке көтер
Лиана Идрисова, Юлдаш ері асқан тағыла бір есім. Юлдаш 2016-ның дәрежелі бүлігі Лиана Идрисоваға тапшырыла. Емел біләхің ме? Мен бұл яшьлерді аңламайым. Бұна біз яш сақта біләхің ме? Имеш, хейләнілер инді. Сәсігізділі, салварығыздылы бірік бұяуға халып бұяудар. Ауызда импорт хағыз, оныхы болмаға гудрон сейнеген хегіз. Бұлғандыр, болмаған деп әйте алмайым. Барығыла болды яш сақта, сейнәнікті, ашанықты, барығында тәміліп қарыға тұра келді. Әмі бұлардың барығыла шол әлігілі баяғы мүхабәт қақына. Zaman өзгәрхәлі мүхабәт өзгәрмей шол. Сихыр көк. Бұна өзіне қаратала, күздерді ақайта. Күздеріміз күздерді. Фирүзә Париж! Қаршы алыңыз! Мин бәхетле һинең янда, бәхет бит
шатлык куаныстар менен яшәһәксе гомергә яшәһәксе гомергә күлдәребез күлдәрдә кулдарыбыз кулдарда мөхәббәт якты йондыз тормыш дигән юлдарда һинең якты карашыңда күңелемде күтәрә бергә еңел бергә рәхәт һынауҙарҙы үтәргә һынауҙарҙы үтәргә күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә ҡулдарыбыҙ ҡулдарҙа мөхәббәт яҡты йондоҙ ул тормош тигән юлдарҙа күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә ҡулдарыбыҙ ҡулдарҙа мөхәббәт яҡты йондоҙ ул тормош тигән юлдарҙа Миңә бит ул һин кәрәк, һиңә бит ул мин кәрәк. Яшәһәксез үрләп кенә һәр ваҡыт булып терәк, һәр ваҡыт булып терәк. Күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә ҡулдарыбыҙ ҡулдарҙа мөхәббәт яҡты йондоҙ ул тормош тигән юлдарҙа күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә ҡулдарыбыҙ ҡулдарҙа мөхәббәт яҡты йондоҙ ул тормош тигән юлдарҙа Хит-парад еңеүсеһе Фирүзә Парин. Һәм лайыҡлы бүләк Юлдаш хит парадында мин быйыл беренсе мәртәбә һәм көтөлмәгән шундай бына уңышка өлгәштек дигән дә була. Минең башҡарыуымдағы йырым күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә бөгөн хит парадта лайыҡлы урын алды һәм шуға күрә бик ҙур рәхмәтлемен тамашасыларыма, беҙҙе яратҡан тамашасыларға һәм әлбиттә инде Юлдаш радиоһына. Һеҙҙең барығыҙҙы ла Яңы йыл байрамы менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Барығыҙға ла тик һаулыҡ теләйбеҙ. Сөнки һаулыҡ ул уңыштың төп нигеҙе. Яңы йыл менән! ир-егеттәр китап кеүек. Берәүҙәре ҡыҙыҡ, икенселәре күңелһеҙ, өсөнсөләре мауыҡтырғыс, бишенселәрендә аҡса һаҡлайҙар. Егеттәр, һеҙ ир-егет өсөн оло тормош ҡасан башланғанын беләһегеҙме? Юҡ. Ҡайт тинем, тип әсәйең түгел, ҡатының ҡысҡырһа, тимәк һин оло тормош юлына аяҡ баҫҡанһың. Ә минең ҡатын улайтып ҡысҡырһа, мин уны алдаштыра беләм. Нисек инде? Мәҫәлән, диванда ятаһың, телевизор ҡарайһың, торорға иванаһың, ә пульт алыҫ. Киләле кәләш, яратып алайым үҙеңде тип яғымлы ғына өндәшәһең. Йылы һүҙ йән аҙығы, ул һинең янға ашыға, ә һин юлыңғайы пультты ла алып киләле тип ҡысҡыраһың. Эй, бөтә серҙәрҙе асып бөттөк инде. Хәҙер инде беҙ һөйгән ерҙәргә башҡа улай итмәйбеҙ тип кенә ғәфү үтенеп, сәскә гөлләмәләр биреп кенә ҡотолмаһаҡ, башҡаса булмай. Аҡ сәскә йыры менән Илнур Михманов.
Яз болон болында ике пар эв қала Хейуге Хықланып нисеме күз қала Сөтіге эдерби туқтанышында Ашында Ақ сеске Тирбеле аяқтар ысында Ақ сеске Тирбеле аяқтар ысында Тағы яз болында тик яңғыз эз қалған орында ғайбетке өз қала юк булма шикеле үйізің азағы Yomuldu seskenin oyalsan qabağı Yomuldu seskenin oyalsan qabağı Yaz bolunda ike par ev qala Heyuge hıqlanıp niseme küz qala Yok bulma şikele hüyüzün azağı yaratmay Илнур Михманов. Юлдаш хит еңеусіне зор ихласлық менен фестивальдің махсус бүләген тапшырабыз. Құтлайбыз. Юлдаш хит. 5 минут. Где-то на белом свете, где всегда мороз. Эхо, эхо. Не думай о секундах свысока мәлі. Егіттер, әйдәгіз өзебіздің киноға әйленіп қайтайық әлі. Оңғы елдарда бет біздің башқұрт киноға шундай үсеш алды. 20 буатта алтын атлы хыбайлы, бүртікләп елі алтын, харығылақ көк тамашасы яратқан фильмдарға хәзір инде бірінен бірі сағу әллә күпме фильм үстелді. Әхед, хөрмәтле тамашасылар, ниндәй башқұртса картиналар біләхегіз? Башқұртыстан телевидение төшірген ай қыдын да ұнытмайбыз. Ұнытмайбыз сынапта, юлдаш толқындарынан тисті елдар түшмеген, тыңлаусылар көңілінен кетмеген, ай қыды ерімінен
Бүгін біздің байрамда Азат Яханшин! Hinning qulda minning ko'ngil ayam hin ko'ra g'ashiq yanimda Hinning qulda minning ko'ngil ayam hin ko'ra g'ashiq yanimda Tav şişme yürek mıngın tınlay Yarhıp akkan kaynar kanımda Tav şişme yürek mıngın tınlay Yarhıp akkan kaynar kanımda İşitmegen şişme bunday mongda Yanıp kalgını terin hulışta İşitmegen şişme bunday mongda Yanıp kalgını terin hulışta Ya Xodayım nisabı vatağıp Дәу тапқыр мен тәндім қағышта Я Xodayым несәбі ватағып Дәу тапқыр мен тәндім қағышта Шундай моңсыға Хинің йөрәк Минің көңіл қала Қайһың сиртәң шундай моңсыға Моңда тыңлап Йондылдарым айым Әйләндірген икен тамсыға Моңда тыңлап Йондылдарым ayım Eğlendirgen iken tamsığa Moğda tınlap Yıldızlarım ayım Eğlendirgen iken tamsığa Moğda tınlap Yıldızlarım ayım Eğlendirgen iken tamsığa Eğlendirgen iken tamsığa Башқұртстанның атқаланған артисі Мұстай Карим исеміндегі Милли Яштар театрының художество етекшісі Шейхзада Бабиш исеміндегі Дәулет Яштар премия лауреаты Азат Яханшин Юлдаштың махсус бүлегіне лайық бұла. Рәхмәтлемен, ең яратқан менің канал, автомобильда кетіп барғанда енді. Шулай, мен яшай Юлдаш каналы. Яңа ел менен бүтәгіптелер, бәхетлі булығыр, хаулығыр. Кімге несектір, бұна мен американдарға қарағанда Қытайдар менен достлашыр енім. Мен дә шулай тәйем. Көз алдына келтірәһегеҙме, уларҙың һәр береһе «Мә, Ямил дос» тип берәр һом, юҡ, 10 тин бүләк итһә лә мин ипотеканы ҡаплар инем.
Өстәп, Башкортостанда бигрәк тә Өфөлә туристлар өчен берәй үҙәк төҙө төринем. Бына Ямил барыһы һинең кеүек шулай янып, көйөп яшәһә, күр дә тор, бер нисә йылдан Өфөлә ошондай матур бер үҙәк барлыкка килер. Уға тиклем бүгін біздің сәхнәлә Фәридә Ғаззалова Өфөгә дан йырлай. Фәридә Ғаззалова, Киске Өфө. Қоқланып та қарап туялмайым, ағиделден кеске Өфіме. Йым-йым етіп янған оттарының көз қамаша түрлі түсіне. Алмақына идім ешкегімді, ағиделде кәмім тұнаға. Кисініпін бигірек матур екен, ұқшап тұра сихри қалаға. Алмақына идім ешкегімді, ағиделде кәмім тұнаға. Кисініпін бигірек матур екен, ұқшап тұра сихри қалаға. Тау башындағы ғұрур салауатым, ағиделде Өфі нұрдары. Шул нұрдарға көміліп хистер таша, туашында йөрәк йырдарым. Киске Өфім кесәм илһам алам, иңе қарап иңе һоқланып. Туған қалам һиндә рәхәт табам, иңе хөрмәт һәм дан Яңғыраған йырлар йырдарымда, инде үткен данлы яшьлегім. Яңғыраған қайнар мөхәббәтім, Башқұртстан алтын бишігім. Яңғыраған йырлар йырдарымда, инде үткен данлы яшьлегім. Яңғыраған қайнар мөхәббәтім, туған қалам алтын бишігім. Яңғыраған қайнар мөхәббәтім, Башқұртстан алтын бишігім. Башқұртстан алтын Фәридә Ғаззалова. Киске Өфі. Һеҙ һайлаған иң яҡшы йырҙарҙың береһе. Қадірлі достар, барғыды ла яңа ел менән ысын көңелдән ҡотлайым. Һаулыҡ, таҙалыҡ, ғаилә именлеге. Өҫтәлдәрегеҙ түңәрәк булһын. Яңы ел менән һеҙҙе. Беҙ Өфөбеҙ, Башҡортостаныбыҙ менән ысын мәғәнәһендә ғорурланабыҙ. Мәдәниәтебеҙҙе донъя кимәленә алып сыҡҡан Арыҫлан Мөбәрәков, Заһир Исмәғилов, Абдразаҡовтар хаҡында һөйләүҙән туҡтамайбыҙ. Абдулла Султанов, Иншар Султанбаев, Нажия
талантлы оқушылар менен башкорт йырын, башкорт моңын сит тарафтарга дөнья сәхнәһенә алып сыккан Миләүшә Мортазина, Фәрзәнә Сәгыйтова, Мәҗит Алкиндарга мәңгелек рәхмәтлебез. Рәхмәт һүзләрен дәвам итәбез, хөрмәтле дуслар. Безнең залда башкорт мәдәниятен үстерүгә тос өлеш индергән шәхестәр бихисап. Без бүген уларның беренә аерым эндәшәбез. Башкортстанның халык артисты Флюра Галимьян кызы Нугманова бүген безнең байрамыбыз турында. Бик күп халык йырдарын, опералардан ариялары, заманса йырдарды халыкка yetkirгән Флюра Килдиярова, Ямил Әбділмәнов, Ләлә Әхмәдиянова кеүек халык артистларын тәрбияләгән олы шәхестәребезнең береһе Флюра Галимьян кызы. Бүген безнең арала булуыгызга без ысын мәгънәһендә шатланабыз. Рәхмәтле безгә. Яраткан йырсыбыз быел 80 яшен билдәләне. Хөрмәтле Флюра Галимьян кызы, бөтә тамашачылар исеменнән һезне ихлас котлайбыз. Һезгә булган ихтирамыбыз һәм хөрмәтебез тәрән, сикһез. Рәхмәт һезгә. Музыкаль бүләкте укучыгыз Рәдиф Зарипов yetkерә. Рәдиф Зарипов, Юлдаш хит фестиваленең призы. Быелгы яңа ел, әлбәттә, барыбызга да шатлыклы мизгелләр күбрәк килтерһен һәм инде барыбызга да бәхет, тазалык теләп калам һәм ил тынычлыгы булган. Күптән осрашмаган ике ир осраша.
Күпме йылдар, кәләшең ни хәлдә һуң? Хо, минеке фәрештә инде ул. Ә һин бәхетле, минеке әле тере. Ә без ердәге фәрештәләр турында йырлайбыз. Ердә лә бар улар, безнең хит-парадта ла бар. Мотор йырлары менән күңелдәрҙе арбаган ердәге фәрештә. Альбина Килдиярова, һин кәрәк. Һеҙ һайлаган йыр. Ҡабул итегеҙ. Һин тиеп яна был йөрәк, һин һәр саҡ миңә кәрәк. Кил яныма, ултыр ҡаршыма, донъям булыр түңәрәк. Һин тиеп яна был йөрәк, һин һәр саҡ миңә кәрәк. Кил яныма, ултыр ҡаршыма, донъям булыр түңәрәк. Күңелдәрем ҡанатланды, һине күргәс моторым. Яраттым да ҡабул иттем, һин ғүмерлек ярым. Һин тиеп яна был йөрәк, һин һәр саҡ миңә кәрәк. Кил яныма, ултыр ҡаршыма, донъям булыр түңәрәк. Һин тиеп яна был йөрәк, һин һәр саҡ миңә кәрәк. Кил яныма, ултыр ҡаршыма, донъям булыр Көнләштермәй, үпкәләшмәй, үтәйек ғүмерҙәрҙе. Хоҙай беҙҙе парлаштырған, ҡәҙерен беләйек йәнем. Һин тиеп яна был йөрәк, һин һәр саҡ миңә кәрәк. Кил яныма, ултыр ҡаршыма, донъям булыр түңәрәк. Һөйөү дуҫтар һәм саф кәрәк, һөйөү үргә мендерәк. Һөйә белеп йәшәгәндәр, ғаилә бәхете күрә. Һин тиеп яна был йөрәк, һин һәр саҡ миңә кәрәк. Кил яныма, ултыр ҡаршыма, донъям булыр түңәрәк. Һин тиеп яна был йөрәк, һин һәр саҡ миңә кәрәк. Кил яныма, ултыр ҡаршыма, донъям булыр түңәрәк. Кил яныма, ултыр ҡаршыма, донъям булыр түңәрәк. Альбина Килдиярова, һеҙҙең алҡыштар. Юлдаш хит.
Ятыган этно төркемі. Башқұрт халық көйлерін популярлаштырғаны үшін махсус диплом менен бүләкләнәләр. Уңышлар һеҙгә. Юлдаш хит парадында яратқан йырсыларын тамашасы билдәләй. Бына бик күп кенә конкурсларда иң яхшы йырсыны һәм тавыштарды жюри билдәләй. Күптән түгел Өфөлә Шаляпин кисәләре фестивале узды. Һәм ошо мәртәбәле бәйгелә, халыкара бәйгелә Башкортстан егете башкорт халык йыры менән еңү яуланы. Халык йырдары әлбиттә мәңгелек хиттар. Қахым тура менгән хыр юргаһы һайкем түбән иеп турала башкайын. 17 яшьлек Суфия Хылыу һайкем түгер инде күҙҙәре яшкәйен. Қаршы алығыҙ, Астана опера театры, Башқұрт дәүләт опера һәм балет театры солисы Артур Кайыпҡолов, Башқұрт халык йыры Ҡахым түрә.
Башқұртстанның қылынған артисі Артур Қайыпқұлов. Құрайда Башқұртстанның халық артисі Солодила весіміндегі дәулет премия лауреаты Азат Айытқұлов. Құтлайды. Біздің яшьләребез озын көйләрдә йырлайлар икән. Біздің киләсәгебез бар, біздің йырдарыбыз бетмәсәк, күнмәсәк, яшәсәк. Мына мен dur рәхмәт әйткем килә мына Азатайга, мына миңа уйнаганы өчен. Ул бит инде безнең менә Башкортстанда гына түгел, бөтен Россиядә, чит илдәрдә билгеле Гурайсы бит инде тулкынландым да, шундай Гурайсы миңа уйнаганы өчен. Шуның өчен dur рәхмәт әйткем килә. Башкортстан халкын яңа ел менән котлайм. Дөньялары мен торган үзебез һау булайык. Мин дә менә бөтен халык Башкортстан халкында безнең чит илдәрдә әйтеп биткем килә, башкортлар күп яшәй, шуларга менә бөтен дә яңа ел менән котлагым килә. Бәхет, шатлык, менә тыныч тормыш булган инде. Салават районы Филүсә менән, Гафуридар Фәрвәзе менән, абына ян суралар нимә менән дан тота? Әйтеп кара әле. Шәле, Мәгъфирәһе, Сөләймәне, Абдуллиндар, Рәсүле һәм Ямиле. Һәм Лилияһе. Һин минең кәләште әйтәһеңме? Ул ысынлап та дан кәләш. Юк, һинең кәләшеңдә түгел, Лилия Ишемиярованы күҙеңдә тотам. Күңелеңдә киң тот. Башкорт халык йыры Буҙ Турғай. Тап ошо һирәк башҡарыла торған халык йырын хит кимәленә күтәрҙе беҙҙең Лилия Ишемиярова. Афарин! Фекер әйтеп, моңын әйтеп, һүҙен әйтеп, Аллаға. Дәртле көйҙәр, моңло ҡайҙар, ҡурайҙарын ҡуңғырлатып, думбыраһын думбырлатып, ҡумыҙҙарын сыңғырлатып, йыр йырлайҙар. Майҙанда
фатихаларын тейеп алып аланан. Болды тургай, бахыркай, канаттарын ялпылдатып, тояктарын ялтыратып, күткәйләрен ялтыратып төшеп килә. Фекер алып, фатихаларын тейеп алып аланан. Башкорттарым, балкорттарым, әйттірәләр, теттірәләр, бір-біріне түрттірәләр, дәртлі көйгә бейетәләр, көңілдәрді күтәрәләр, көрәгәләр күтәрәләр. Ақыл төпләп, кәңәш йөпләп, һүҙен йөпләп, майданда. Зикер әйтеп, фекер әйтеп, моңын әйтеп, һүҙен әйтеп, Аллаға. Шулай булган тиеп дәвер, дәвер, дәвердә. Хирәк башкарылган Болтурга йырын тамашасыга бүләк итүсе Хандугас, Янсура Хандугасы Лилия Ишемьярова һәм думбырасы кызыбыз Гүзәл Өмәргалина. Башкортстанның аткадан артисты Лилия Ишемьяровага ел бүләге. Африкала шундай кабилә бар тый. Әгәр дә кәләш ялкыта башлаһа, уны хаталай бәрәләр тый. Мин кәләште бадарга алып сыгырга уйлап йөрим әле. Дөрес эшләйһең. Рәхмәт. Бездәге сәскәләр кеүек инде. Сәскә атып, матур гына бадлап ултыр мәлдәре етһә, сыгарыла хаталар. Әйдә улайһа, өҙөлгән алмаларҙы ла йәлләп йырлайыҡ. Өҙөлөп тә төштө пар алмаҡай. Өҙөлгәндәре тураһында безнең хит-парадта Динар Халиков йырлай. Динар Халиков, ҡаршылығыҙ, ниңә өҙҙөм? Ниңә өҙҙөм икән аҡ сәскәне, ҡаҙамайса һинең түшеңә. Аҡыл өҙгән ошо сәскә кеүек, һин керәһең һәр көн төшөмә. Аҡыл өҙгән ошо сәскә кеүек, һин керәһең һәр көн төшөмә. Ниңә өҙҙөм икән май таңында, Һандуғастың наҙлы моңдарын, һыҡлап тынған ошо моң шикелле, өҙөлдөләр һиңә юлдарым. Һыҡлап тынған ошо моң шикелле, өҙөлдөләр һиңә юлдарым. Микән ағиҙелегә ай нурҙары тартҡан күперҙе, тулҡындарға сумған күпер һымаҡ, мин юғалттым ярты ғүмерҙе. Тулҡындарға сумған күпер һымаҡ, мин юғалттым ярты ғүмерҙе. Микән йөрәктәге һөйөү гөлдәренең тамырын,
тамырһыҙ гөл сәскә атырын, бушҡа ғына хәҙер өмөт итәм, тамырһыҙ гөл сәскә атырын, бушҡа ғына хәҙер өмөт итәм, тамырһыҙ гөл сәскә атырын, бушҡа ғына хәҙер өмөт итәм, тамырһыҙ гөл сәскә атырын. Хит-парад еңеүсеһе Динар Халиков. Мәләүездә яшәп, ижад итүсе Бөрьян егетенә ихлас тәбрикләү һүҙҙәре һәм уңыштар теләйбез. Яңы ижади емеш көтәбез һинән. Ниңә өҙҙөм тигән йыр менән сығыш яһаным. Был йыр инде беҙҙең Мәләүез ҡалаһында Муса Смаков ижад иткән йырҙарҙың береһе булды. Мөнир Ишбулатов һүҙҙәренә күңелемә ятты. Тамашасыларға әлбиттә матур итеп ҡабул иткәндәрҙер тип уйлайым. Киләсәктә яңы йырҙар ижад итергә ине. Максим Галкиндың әсәһе килененең йырҙарын тыңлап үҫкән ти. Прим, я не ревную тебя. Прим, обиды нет. Әмин, берінде дә Пугачеваларда тыңламаным, өләсәйҙәрҙең әкиәттәрен тыңлап үҫтем. Тыңлайһың да, иҙрәп, йоҡлап китәһең. Мин уйға ҡалдым әле, ҡарағыҙ әле егеттәр. Киләсәктә беҙҙең ейәндәрҙе ниндәй өләсәйҙәр көтә икән? Бәлеш тә бешерә белмәгән, бәйләм дә бәйләй белмәгән түгел. Пирсинглы татуировкалы өләсәйҙәр. Ә мин ышанмайым. Бына хатта роботтар, трансформердар заманында ла рухи хазиналар юғалмаясаҡ, күңелдә һаҡланасаҡ. Иң мөһиме, йөрәктәрҙә ялҡын мәңге һүнмәһен. Диана Ишниязова, мөхәббәт мәңгелек. Мөхәббәттә бәхетемде таптым, ул ҡояштан нурҙан яралған, күҙҙәремдә тик мөхәббәт кенә, мөхәббәттән улар ҡаралған, яҙмышым бүләгәйгән икәйем, тик һиңә табынып йәшәйем, бул миңә ғүмерлек ҡыуаныс, һөйөүең мәңгелек йыуаныс. Хоҙайҙың бүләге тиң ерем, ул һауам, тупрағым һәм тәңрем, юғалтһам ғүмерем юлында, йәненән айырылыр был тәнем, яҙмышым бүләгәйгән икәйем, тик һиңә табынып йәшәйем,
Диана Ишниязова. Юлдаш хит символы һәм сәскәләр гөлләмәһе һиңә, Диана. Әйткәндә, егеттәр, Искәндәр Газизов сәхнә артында көләмә сөйләне. Өйлә, бергәлә. Уларның төпкөлдә яткан авылына артистлар килеп төшкән. Гомумән, улар онда бик һирәк килә икән, айрыуса танылгандары. Нигә уныһына аптырарга инде? Безнең артистлар килмәгән, бөтенләй артистлар килмәгән авылларда бик күп әле ул. Уларга исемен әйтеп тормайым. Бер заман бик билдәле йырсы килгән тей. Шунан. Шул автограф калдырып киткән. Берде генәме? Берде генә, уның каравы ниндәйен бит. Нинде икән дә әйтеп куй инде. Хәзер ул автографка 25 яшь тей. Артист халкының шуга охшаш сәламдәре була инде ул. Артык игътибар итмәгез. Егеттәр, бына мин бындай сәламдәр яклы түгел. Мин ямле яшьлек яклы. Хит-парад еңелсеһе Искәндәр Газизов. Яшьтәрең тама, юк дип тагыла. Һин ут тейһең ялкын, мин карһылыгына. Беләм яшең иркен, тик нишләйем һөян. Юк дигәнде кабул итмәйем. Бик һагынган кызлар, туган якка узар. Бездә мөхәббәтен яшәй алмайбыз. Юк дигән бүген, яшьлек сафлык йөдең. Һинең дә бит күздән, миндә һөям тидәр. Беләм яшең иркен, тик нишләйем һөям. Юк дигәнде кабул итмәйем. Бик һагынган кызлар, туган якка узар. Бездә мөхәббәтен яшәй алмайбыз. Күздән тамсы яшьтәр һөртәр. Түдә алмай кискә иренеңдән үбән. Беләм яшең иркен, тик нишләйем һөян. Юк дигәнде кабул итмәйем. Бик якка узар. Бездә мөхәббәтен яшәй алмайбыз. Беләм яшең иркен, тик нишләйем һөян. Юк дигәнде кабул итмәйем. Бик һагынган кызлар, туган якка узар. Бездә мөхәббәтен яшәй алмайбыз. Бездә мөхәббәтен яшәй алмайбыз. Бездә мөхәббәтен яшәй алмайбыз.
Искәндер Ғазизов. Юлдаш радиоһын тыңлаусылар, уның йырын иң-иңдәр рәтенә сығарды. Юлдаш хит еңеүсенә фестиваль бүләге. Урманда адашһаң, көн яқмы, төн яқмы, қайдан белергә? Яп-ябай, әгәр дә пальма икән, көн яқта, әгәр дә кәрлә кайын икән, тимәк һин төн яқта йөрисең. Демәк, әгәр қар ятта Антарктида, сүллек булһа, һинеңсә Африка була. Дөрес, Фирус. Бына бит бушлай дәрес бирдем. Географиянан һиңә 5-ле. Хәзер инде без һинән һорайбыз. Һин яшь сақта Польшала тыуган йырсы. Уныһы ла яп-ябай, мин яшь сакта Польшала Эдита Пьеханың кызы Илона Броневицкая туган. Ултыр ике һиңә. Һин яшь сакта Польшала Ян Лира туган. Астагфирулла. Безнең сәхнәлә Башкортстанда үткән Польша товары. Затлы һәм сифатлы, ялкынлы һәм дәртле. Каршы алыгыз, Ян Лира! Kaşın kara bıyığın zifa kirpegin bügüller. Kaşın kara bıyığın zifa kirpegin bügüller. İğnenin üstünü yanı kitagim firde uskay farra kuzkay udagi müdürler. İğnenin üstünü yanı kitagim firde uskay farra kuzkay udagi müdürler. Фирдәүскәй һәм был йырды башкарусы Ян Лира Кутлайбыз. Бер өлкән генә апай дәваханага килгән. Табиб Фио әбей. Нәмә тинең? Фио. Аңламайым. Исемегез, фамилиягыз, атайыгызның исеме? Олай Фиг. Аңламаным.
Фәйзуллина Ишбике Галиевна мин. Хөрмәтле тамашачылар, без исем шәрифтәрдә кыскартып тормайбыз. Авыз тултырып игълан итәбез. Гүзәл Асылбаева! Вакыт үткәс, югалтулар безгә, күпләмәннән кадерлерәк төсле, тик бер адым калган булган икән, шул бер адым безне ситкә эткән. Хаклайык без хистәрдә, хаклайык атмайык йөзәрдә, атмайык хаклайык һәр мизгелдә, хаклайык балкызга гомер дәрде, хаклайык махулана бағам йондыҙҙарға, ҡабынмаҫ шул өрһәнгә ҡулдарға, ҡайтарып һис булмай үткән көндө, белмәйбез шул бәйәһен миҙгелдә, һатмайык беҙ хистәрҙе, һатмайык, һатмайык һөйҙәрҙе, һөйҙәрҙе. Хит-парадта еңеу билдәһе һәм бүгенге байрам истәлеге. Ихлас құтлайбыз. Ике аккош йөҙә тымыҡ күлдә.
Ярда серләшәләр камыштар, мин яратам диеп йөрәкләрдә шыбырлаша өнһез тавыштар. Мин яратам. Әйтерһең дә ердә уға тиңләшерлек тойгы бар. Аккыш кебек тормыш үдәнендә ошо тойгыларга тогрылар. Үлтердегез, егеттер. Көлмә, көлмә, Ямил, аккыштардан да тогры ян ияләре юк был дөньяларда. Безгә кешеләргә бына улардан өйрәнергә ине, бер-беребезне якларга һәм хакларга. Аккыш тогрылыгы менән һеҙҙең йөрәктәргә юл ярган Ришат Төхвәтуллинды ҡаршылайбыҙ. Аккыштар мөхәббәте, Зифа Нагаева ижад иткән йыр. Кысқан илгә ысқан яратқан берәү була, яратышып кауышкандар пара кыштай матур итеп яшәп өмердә руда. Аккыштар парлап таяна һаудан тулҡындарында, шул ҡыштарҙай пар булалһаң, мәңге торы яр булалһаң, сыҡ минең юлдарыма, сыҡ минең юлдарыма. Өҫтәре ҡаурый-ҡаурый пара ҡыш йөҙгәнендә, яҙмыш аҡҡыштар бәхетен, шул ҡыштарҙың мөхәббәтен, юраһын ине беҙгән, юраһын икебеҙгә. Безде ҡауыштыраһың, яҙмыштар ялғышмаһын, бер аҡышҡа бер аҡыш тип Хоҙай теләгәне булһаң, юлдар аймылышмаһын. Аҡыштар парлап таяна һыуҙың тулҡындарында, шул ҡыштарҙай пар булалһаң, мәңге торы яр булалһаң, сыҡ минең юлдарыма, сыҡ минең юлдарыма. Өҫтәре ҡаурый-ҡаурый пара ҡыш йөҙгәнендә, яҙмыш аҡҡыштар бәхетен, шул ҡыштарҙың мөхәббәтен, юраһын ине беҙгән, юраһын икебеҙгә. Аккыштар еді һыуҙарҙа, баштарын башҡа алып, илтәһе ине ғүмерҙе, ҡартлыҡҡа йәшлектә биргән вәғдәләреңдә ҡалып. Шул ҡыштарҙай пар булалһаң, мәңге торы яр булалһаң, сыҡ минең юлдарыма,
minen yıllarıma Hıstır kavli kavlay Para kış yüdgen edgar Yadıma şakıştar bəxtin Şulu kaşıtardın müxəbətin Yurağın ine bedgen Yurağın ike Ришат Тухватуллин. Скрипкала Дина Хисанбиева һәм саксофонда Васим Шарапов. Юлдаш радиоһын тыңлаусылар Ришат Тухватуллиндың йырын беренче урынга сыгарды. Әбез ихлас тәбрикләп, махсус бүләк тапшырабыз. Беренче чиратта әлбәттә мин рәхмәтлемен Худайыма, рәхмәтлемен үземнең туган ягым Башкортстанга. Шулай да безнең Башкортстанда яшәгән талантлы композиторларыбызга зур рәхмәтем җиткерәсем килә. Нәкъ шушы җырның композиторы Зифа апа Нагаевага аерым зур рәхмәтем җиткерәсем килә. Чөнки чыннан да минем күңелемдә булган хисләремне ул шушы җырга, минем хис-тойгыларым шушы җырга салды да инде. Һәм тамашачылар моны шул карада үз итте бу җырны. Чөнки бу һәрбер бәхетле гаиләгә, нәкъ шул бәхетле гаилә турында язылган җыр диясем килә. Һәрбер гаилә яратылып яшәргә тиештер. Һәм бәхетле гаиләдә генә яратылып яшәгән гаиләдә генә бәхетле балалар туа да инде. Чын күңелдән барсын да яңа ел белән котлыйсым килә. Иң мөһиме бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта яшәргә насыйп булса иде. Чөнки бүгенге заманда барсы да бар. Аллаһка шөкер, иң мөһиме тазалык, исәнлек, саулык барыгызга да. Яңа ел белән барыгызны да. Бүген сыгыш яһаган яшь йырсылар үпкәләмәһен. Әмма уларның кайһы бердәренең акылы хайрак. Улай бигүк бетереп ташламай инде ямеле. Улар моңлылар, матур йырлайдар бит. Әлбиттә, буш башта акустика яхшырак бит. Шунан кебек. Мин тагыла шуны өстәп әйтермен Ямил, улар акыллы ла хәзер һәм матурлар да, батырдар да, моңлы итеп йырлайдар да. Мәсәлән, буласак геолог Илнур Рамазанов. Ул бит Илнур икенсе. Бына статистика мәгълүматлары буенча Радик юл яхшында узып китүле ихтимал. Уныһын инде яшәй биргәс күрербез. Әлегә Илнур Рамазанов, һин аңларһың. Коеп ямгыр яугайны ул төндә Һәм кушылып еланым Яшь тамы күзләремдән Елемә
Яш йырсы Илнур Рамазанов. Хөрмәтле достар, ысын күңелдән һеҙҙе яңы ел менән ҡотлайым. Һеҙгә киләһе йылда, әтәс йылында һеҙгә бәхет, һаулык, именлек теләйем һәм һаулығығыҙ булһын. Һаулык булһа бөтөнөмә лә буласаҡ һәм үҙегеҙҙең бәхет ҡошоғоҙҙо тотоғоҙ ҙа шуны ебәрмәгеҙ һәм алға барығыҙ. Халык йырҙарын тыңланыҡ, классик әҫәрҙәр булды. 2016 йылда беҙҙең тыңлаусылар тағы ла ниндәй музыкаль әҫәрҙәргә өҫтөнлөк бирҙе икән? Нисек уйлайһығыҙ? Һанай китһәң күп булыр, әммә бер кемдә битараф булмаған бер теманы айырым билдәләргә кәрәктер. Бүйүк ватан һуғышына, һуғыш темаһына арналған йырҙар беҙҙең эфирҙарҙан да төшкәне юҡ. Бер кемдә бер нәмәлә онотолмаған. Быйыл ҡәһәрле һуғыш башланыуға 75 йыл тулды. Уның саңдауы һаман да беҙҙең ишектәрҙе шаҡый, күңелдәргә бәреп инә. Һиҫкәндерә һәм миллионлаған ҡорбандар тауышы менән «Онотмағыҙ» тиеп өндәшә. Рәмил һәм Радмир Туйсиндар башҡарауындағы Фатима йыры. Онотмайыҡ, хөрмәтле дуҫтар, мәңге хәтерҙә һаҡлайыҡ. Ярға ҡушып хат ебәрәм Фатимам. Яр һөйөүсе дуҫтарымдың артынан. Бик алыҫ илдәрҙән ут эсендәге ерҙәрҙән өҙөлөп сәләм һиңә ҡартыңдан. Мин иҫән, мин үлмәм, миндә ике ян, бер йөрәгем, бер һөйгәнем, ул һин Фатима. Ҡайтмай ҡалһам, тупраҡ булһам, бәхил бул. Илаҡ булма, Фатимаҡай, батыр бул. Тыуған илдән көс алырһың, миңә тиң дуҫтар табырһың. Мин ҡәберемдә тыныс ятырмын. Үлһәм дә еңелмәм, миндә ике ян, бер йөрәгем, бер һөйгәнем, ул һин Фатимам. Үлһәм дә еңелмәм, миндә ике ян, бер йөрәгем, бер һөйгәнем, ул һин Фатимам.
Туған яқтарына олар Юлдаш хит еңеушілері деген исім менен қойды. Хин біләһең бе, Хиндустанда хатта суттала йырлайдар тей. Көз алдына келтірәһең бе, әгәр дә бидекеләр йырлай башлаһа. Мәсәлән, баз кызым әппипә, суд килә. Я булмаһа, судья хөкем сыгара. Килдегездә ултырдыгыз 5 елга микән әллә? Әлбиттә, йырлап яшәүләргә бер нәмәлә етмәй инде ул. Ирекле тормышта, бәхетле тормышта, дәртле йырдар йырлап яшәйек. Һин минеке, мин һинеке йыры менән Иҙел Нурғәлин. Дөньяға яралығанбыз, икәү бәхеті құрырға, язмышыбыз уртақ қалып, тұрмыш юлын удырға. Язмышыбыз уртақ қалып, тұрмыш юлын удырға. Һин минеке, мин һинеке, бәл бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡҡан, усаҡтарҙың ҡуҙ көлөн. Һин минеке, мин һинеке, бәл бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡҡан, усаҡтарҙың ҡуҙ көлөн. Бар балдаҡтың алтын төҫө, тутыҡмаһын һис ҡасан. Зарланмайык һынауҙарға, донъя шулай ҡоролған. Зарланмайык һынауҙарға, донъя шулай ҡоролған. Һин минеке, мин һинеке, беҙ бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡҡан, усаҡтарҙың ҡуҙ көлөн. Һин минеке, мин һинеке, беҙ бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡҡан, усаҡтарҙың ҡуҙ көлөн. Ғаилә ҡороу уйын түгел, шуны аңлап йәшәйек. Ғүмерҙәрҙә ике килмәй, ҡәҙерҙәрен беләйек. Ғүмерҙәрҙә ике килмәй, ҡәҙерҙәрен беләйек. Һин минеке, мин һинеке, беҙ бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡҡан, усаҡтарҙың ҡуҙ көлөн. Һин минеке, мин һинеке, беҙ бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡҡан, усаҡтарҙың ҡуҙ көлөн. Мин һинеке, беҙ бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡҡан, усаҡтарҙың ҡуҙ көлөн. Һин минеке, мин һинеке, беҙ бит хәҙер бер бөтөн. Һүндермәйек икәү яҡҡан, усаҡтарҙың ҡуҙ көлөн. Һүндермәйек икәү яҡҡан, усаҡтарҙың ҡуҙ көлөн. Йыр һинеке, бүләк беҙҙеке, Иҙел. Иҙел Нурғәлинде ҡотлайбыҙ, тағы дәртлерәк һәм моңлораҡ йырҙар көтәбеҙ. Ағайҙар, Филүс һәм Фәрүәз. Йырсы булып тыуыр кәрәкме, әллә тора-бара йырсы булып китәләрме? Әлбиттә тыуырға кәрәк, тыумайынса нисек йырлайһың? Бына минең ҡыҙым бар минең. Йырлай да, бейей дә бүлә. Үҫкәс кем булыр икән? Әлбиттә бейеүсе. Ниңә? Сөнки мин уның нисек йырлағанын ишеттем. Рәхмәт, яуғыры. Мин аҡланып нимә тип әйтә алам, минең ҡыҙыма ғашиҡ булырға кәрәк. Ғашиҡ булғас ҡына
моң асылаты бит ул. Ямил, біз һинең кызыңдың касан гашык булганын көтүп тора алмайбыз бит инде. Мөхәббәткә мәсхия менән сәхнәбез түрендә Әлим Каюмов. Кешелектің давамы Мөхәббәттән ердә туа яхшылык Күләгәһе кара булып Төшәлә ак булып Кала бары бер ак болыт Күләгәһе кара булып Төшәлә ак булып Кала бары бер ак болыт Күләгәһе кара булып Төшәлә ак булып Кала бары бер ак болыт Иртә килһә Яһун килһә мөхәббәт Кеше йөрәгенә ята Авырлык Күләгәһе кара булып Төшәлә ак булып Кала бары бер ак болыт Күләгәһе кара булып Төшәлә ак булып Кала бары бер ак болыт Һәр яхшылык ердә сабый тыугандай Аваз халып тыуа гыйбрәт Калырлык Күләгәһе кара булып Төшәлә ак булып Кала бары бер ак болыт Күләгәһе кара булып Төшәлә ак булып Кала бары бер ак болыт Күләгәһе кара булып Төшәлә ак булып Кала бары бер ак Башкортостандың атқаланған артисі Әлим Каюмов. Хит-пара диңгезен ихлас котлайбыз. Оңыштар һиңә. Юлдаш кит. Филүс, каралы, һин элекке эшеңдән нишләп киттең ул? Күп түләйдәр, тыныс, бер үҙемә бер бүлмә тип бик нык мактана инең. Хөррият инелә ул. Шул замандарда үҙемде ожмакта яшәп алгандай тойдым да ул. Ниңә киттең һуң? Хужага яры булманы. Имәң менән яраманың. Эшкә һуңлагайным. Нисә сәгатькә һуңланың инде? 2 азнага гына. Аңлашылды. Мин югалып кала торгандардан түгел бит инде. Беләһегез, типәм тимер идем. Қалай оста басаһың? Үҙеңә мактау итеп кабул итмә. Был Венера Юлгилдинаның йыры гына. Венера Юлгилдина, оста басаһың. Ошо тиклем дәртле көйдө нисегәрәм итәһең? Кикреп төшөп бейе әйдә сакырганды көтмәһин. Ошо тиклем дәртле көйдө нисегәрәм итәһең? Кикреп төшөп бейе әйдә сакырганды көтмәһин. Кем шулай бейе тирәр ул булыр безнең нәсел. Алайыкта итеп баса әйдә һин дә уйнат. Кем шулай бейе тирәр
Хетте түшігір егіттер майдан түңәрәгіне, қара қаштар көп бұлғала яратқаның біргені. Хетте түшігір егіттер майдан түңәрәгіне, қара қаштар көп бұлғала яратқаның біргені. Кем шулай бейтидер ұл болыр біздің нәсіл, алайықта итті бақы әйдәйінде ойнатыр. Кем шулай бейтидер ұл болыр біздің нәсіл, алайықта итті бақы әйдәйінде ойнатыр. Уйындың қыдыған сағы, ярышып бейі ештері, тықтық ите табандары, сақма таштай үтсесірер. Уйындың қыдыған сағы, ярышып бейі ештері, тықтық ите табандары, сақма таштай үтсесірер. Кем шулай бейі тейдер ұл болыр біздің нәсіл, алайықта итті бақы әйдәйінде ойнатыр. Кем шулай бейі тейдер ұл болыр біздің нәсіл, алайықта итті бақы әйдәйінде ойнатыр. Қара қашлы қыдықай, иріндері қыдылқай, сәңгер көзден іскәбейлі яшілігіңдің қадірін біл. Қара қашлы қыдықай, иріндері қыдылқай, сәңгер көзден іскәбейлі яшілігіңдің қадірін біл. Кем шулай бейтейдер ұл болыр біздің нәсіл, алайықта итті бақы әйдәйінде ойнатыр. Кем шулай бейтейдер ұл болыр біздің нәсіл, алайықта итті бақы әйдәйінде ойнатыр. Кем шулай бейтейдер ұл болыр біздің нәсіл, алайықта итті бақы әйдәйінде ойнатыр. Кем шулай бейтейдер ұл болыр біздің нәсіл, алайықта итті бақы әйдәйінде ойнатыр. Алайықта итті бақы әйдәйінде ойнатыр. Алайықта итті бақы әйдәйінде ойнатыр. Әйдәйінде ойнатыр. Оста басып бейімсе, оста итеп йырлаусы Венера Юлгилдина Юлдаш хиттың бұйылға еңеусі. Күп милләтле республика халқы. Мин һеҙҙе һәр берегеҙҙе яңы йыл байрамынан ысын күңелдән тәбрикләргә теләр инем. Һәм әлбиттә һаулыҡ, сәләмәтлек теләр инем. Һәм шунылай итеп үткем килә, донъялар имен булһын. Яңы йыл менән! Филюс ҡайҙа булды ул? Филюс кафеға барғанда, костюмына ҡәһүә түккәндәр, шуны татартып йөрөй. Вәт юләр, шундай ҡыйбатлы костюм менән кеше буфетҡа барамы инде? Филюс бит инде ул, маҡтанып алырға иткән, кеше бит бер-береһенән көнләшеп бара хәҙер. Ул сепрәктең нимәһенән көнләшәһең инде? Бына минең күрше яңыраҡ ҡына шулай итеп зарлана. Яңы кейем алырға инелә, аҡса юҡ, иҫкеләрен кейергә лә оят, нишләргә инде ти? Ниндәй кәңәш бирҙең инде? Мин әйтәм, эшеңде алыштыр. Яңы урында һинең аламаларың өр-яңы булып күренәсәк тинем. Үәт аҡыл үҙеңдә. Сөнки мин көнләшмәйем һәм башҡаларға ла кәңәш итмәйем. Ә улар көнләшә. 2016 йыл хит парадында еңеп сыҡҡан йыр «Көнләшәм». Вилдан Яруллин һәм Гөлсем Бикбулатова. Яндарыңда ҡыҙҙар булһа, ҡыҙҙарҙан көнләшәм. Иренеңә ҡарҙар ҡунһа, ҡарҙарҙан көнләшәм. Ҡулдарыңда гөлдәре булһа, гөлдәрҙән көнләшәм. Иренеңә ҡарҙары ҡунһа, ҡарҙарҙан көнләшәм. Һыу буйына төшөп китһәң, еректәрҙән көнләшәм. Егеттәргә үҙендәшәң, егеттәрҙән көнләшәм. Ҡулдарында гөлдәре булһа, гөлдәрҙән көнләшәм. Иренеңә ҡарҙары
Қардардан күнләшәм, күнләшәм. Керпегеңе тамсы қунха, тамсылардан күнләшәм. Еткен қылы ұратхалар, яусылардан күнләшәм. Қолдарыңда гүлдері бұлха, гүлдерден күнләшәм. Иреніңе қардары қунха, қардардан күнләшәм. Күнләшәм. Қолдарыңда гүлдері бұлха, гүлдерден күнләшәм. Иреніңде қардары құнха, қардардан күнләшәм. Күнләшәм. Гүлсім Бекбулатова. Башқұртстанның атқаданған артисі Вилдан Яруллин. Күнләшмәйбез, қуанабыз. Юлдаш хиттің сираттағы еңеүчеләрен котлайбыз. Ихлас күңелдән хаулык, именлек, бәхет теләбез. Яңы ел менән! Юлдаштың матур бір үҙенсәлеге бар. Бында быуындар остраша. Шулай бит, егеттәр? Фәрәвәз ағай, Рәсәй юлдары турһында көләмәс һөйләйем тиһәң, юлда әллә кайда бурып ебәрдең. Ярай инде талашмагыз. Әйдәгез, Өфө күгәрсен юлдарына саңда төшермәгән халык йырсын сәхнәгә сакырайык. Башкортостандың халык артисты Газим Ильясов. Бана тағы китәм алыстарға, туған яғым кинен айрылып, туған яғым кинен айырылып, үйгенімді хинде қалдырып, туған яғым кинен айырылып, үйгенімді хинде қалдырып. Зәңгәр тұмандар артында, бик ерақтарда қалғанда, мин йырлармы бүліліп, туған яғым кине бағынып, жүрекке емәрнем янғанда. Мин йырлармы бүліліп, туған яғым кине бағынып, жүрекке емәрнем янғанда. Bik ağındım ilgin yalandarın, Kuk direkle ilgin buyların, Gemli yolda yürek yelkendirip, Şola bütken havan kuyların, Gemli yolda yürek yelkendirip, Şola bütken havan kuyların. Zəngər tumanlar артында, Bik yaraqlarına qalmanda, Min yırlarmı lülülüp, Tuğan yağımı yine qalıp, Yürekке emərnib yanğanda. Min yırlarmı lülülüp, Tuğan yağımı yine qalıp, Yürekke emərnib yanğanda. Bir qaytağı ine balasaqqa, Yalan ayak yürügen sağına. Bir qaytağı ine yaşligime, Devgi müqabetim yanına. Bir qaytağı ine yaşligime, Devgi müqabetim yanına. Zəngər tumanlar артында, Bik yaraqlarına qalğanda, Min yırlarmı lülülüp, Tuğan yağımı yine qalıp, Yürekке emərnib yanğanda. Min yırlarmı lülülüp,
туған яғым кейіне бағынып жүрекке емерліп yanғанда Dumanlar артында бекер ақтарда қалғанда мен ерлармен іліп туған яғым кейіне бағынып жүрекке емерлеп yanғанда мен ерлармен іліп туған яғым кейіне бағынып жүрекке емерлеп yanғанда жүрекке емерлеп yanғанда жүрекке емерлеп yanғанда Башқұртстанның халық артисі Ғазим Ильясов. Құтлайбыз. Біздің тыңлаушыларыбыз менен достарса йылы мөнәсәбәттә яшәү йылаһы бар. Йырдарыбыз да якын, тоғры достарыбыз өчен. Әйдә, Фәрәвәз ағай, һин йырла булмаһа. Табынылы үйім тулы, достар янда гүрләшә. Достар дусқа қул һуҙғанда, Ходай бәхет теләшә. Дусың булһа, шундай булһын, хәлдәреңде белешен. Кайғыңа көйөнөп, уңышҡа һөйөнөп, бәхетеңде бүлешен. Дусың булһа, шундай булһын, хәлдәреңде белешен. Кайғыңа көйөнөп, уңышҡа һөйөнөп, бәхетеңде бүлешен. Дуслык ебе, изге еб ул, йәндән йәнгә юл ала. Кайгыларга уралганда, дусларың булһын янда. Дусың булһа, шундай булһын, хәлдәреңде белешен. Кайгыңа көйөнөп, уңышка һөйөнөп, бәхетеңде бүлешен. Дусың булһа, шундай булһын, хәлдәреңде белешен. Кайгыңа көйөнөп, уңышка һөйөнөп, бәхетеңде бүлешен. Достар барда яшәү ямеле, дөнья нурга сурнала. Кайгыларда түгел достар, бәхеттәләһен ала. Дусың булһа, шундай булһын, хәлдәреңде белешен. Кайгыңа көйөнөп, уңышка һөйөнөп, бәхетеңде бүлешен. Дусың булһа, шундай булһын, хәлдәреңде белешен. Кайгыңа көйөнөп, уңышка һөйөнөп, бәхетеңде бүлешен. Дусың булһа, шундай булһын, хәлдәреңде белешен. Кайгыңа көйөнөп, уңышка һөйөнөп, бәхетеңде бүлешен. Кайгыңа көйөнөп, уңышка һөйөнөп, бәхетеңде бүлешен. Башқұртстанның атқанаған артисі Фәрвәз Урманшин. Қадірлі біздің тұғры достарыбыз, бүгін біздің менен бірге болғанығыз, ихлас алқыштарығыз, йылмаюдарығыз һәм әлбетте изге тілектеріңіз үшін барығызға ұлы рәхмәт. Ортабында күн хайын юлдаш сугындарында тура эфирда ысырашқанға текілім достар. Аулығы!